Workshop ho tema lisaun sira ne'ebé aprende ona ho serimónia lansamentu manuál auditoria finanseira ba Tribunál Kontas hala'o Kinta ne'e ho apoiu husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, Inisiativa Dezenvolvimentu INTOSAI, no Governu Japaun. Iha nia diskursu, Country Director Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, Stefania Dina, haktuir katak projetu ne'e ajuda hametin Tribunál Kontas liuhusi dezenvolvimentu manuál auditoria finanseira, formasaun ba auditór sira, no hadi'a sistema kualidade auditoria. Ha'u atu benvindu ba imi hotu iha Lessons Learned Workshop ida-ne'e. Ohin loron ita sei halo reflesaun kona-ba susesu, lisaun sira, no dalan ba futuru atu hametin kontrolu finansas públiku iha Timor-Leste. Ida-ne'e marka tranzisaun husi apoiu esternu ba reforma sira atu haforsa responsabilidade institusionál Kámara de Kontas. Avaliasaun nesesidade no planu asaun ba prátika auditoria Kámara de Kontas nian. Manuál auditoria finanseira ne'ebé testa ona iha auditoria reál ho aplikasaun padraun ISSAI sira. Ferramenta prátiku no relatóriu sira prodús husi auditór Kámara de Kontas. Entretantu, Embaixadór Japaun Yamamoto Yasushi subliña importánsia husi auditoria finanseira independente hodi garante transparénsia, responsabilizasaun no konfiansa públiku iha instituisaun governu nian. Japaun mós reafirma nia kompromisu atu kontinua fó apoiu ba Timor-Leste. This project was implemented in several ASEAN countries with activities tailored to each country's specific needs. In Timor-Leste, it worked directly with Câmara de Contas to strengthen its capacity to conduct high-quality audits of public funds. Good governance starts with a simple question. Is public money being used properly? Answering that question is the job of a supreme audit institution. Durante serimónia ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona, subliña importánsia husi manuál foun ba reforsa profisionalizmu, transparénsia no responsabilizasaun iha jestaun finansa públika. Ohin ha'u partisipa iha momentu signifikativu ida-ne'e hodi halo serimónia lisaun aprendizajen no lansamentu manuál auditoria finansa Kámara de Kontas. Kámara de Kontas Timor-Leste nu'udar órgaun kontrolu esternu ne'ebé aas liu hala'o papél fundamentál hodi promove transparénsia no governasaun di'ak. Iha ezersísiu funsaun sira, Kámara de Kontas hasoru dezafiu sira ne'ebé kompleksu ba beibeik, ne'ebé halo indispensável atu garante katak prosesu sira auditoria nian hala'o ho rigór, independénsia, objetividade no tuir prátika di'ak nasaun nasionál no internasionál sira. Iha kontestu ida-ne'e duni mak manuál auditoria ida-ne'e asume importánsia estratéjiku ida hodi hametin kualidade no kredibilidade servisu auditoria nian. Lisaun sira. Workshop ne'e mós marka konkluzaun ba projetu reforma auditoria finanseira durante tinan haat iha Timor-Leste.